Хакас республиканың халықтар палатызының тоғызында арылыстылар. Правительственный муниципальный бүтістерінің кізілері базы, министерстволарды, ведомстволарды тоғын шытқан халықтар шептерінің кенестері. Өнетін қығыртылған Россия Федерациясының халықтар палатызының сынықты комиссиясының арылышызы Галина Макашина. Хакасидағы халықтар палатызының князя Ольга Левченконың жоғының, бүйінгі күнді по организацияның кізілері өткін тоқ сабаршалар үлгілерінің қады. Андық-мындық сұрғылар сұқыс келді, бірге бүгірге қарысшалар. Шамда шетпестер барлар. Хайбере министерстволарды, ведомстволарды, халықтар шөптер ұйын тоқыншалар. Олар зар айдылын сейділген. Тоқыстары көріндірі базы асық болзын. Өн чоқты тұтқан Москвадан келген алжы. Халықтар сынықтығыларының 2010 жылда алған законы Галина Михайловна шылысқан ұлысқа толдырызын шетір берген. Хадид тоғынырға керектір халықтар шөптері. Хазының шұртозында хайдық сенді аралазарға. Өн тоқыс қалабарша олоқ. Кізінің шұртозы хазынында тұрыстық болзын. Прай сынықтығылар сайбығыларыны түзедір қолыстыры етілчелер. Керекті шарыға шетір бізге. Аның ары халықтар шөптерінің тоғызы оған андырғылық. Біз прай палатадағы палатада тоқсатқан кезлер неме министерстволердің база бу правительстводың оға хады тоқмашыпс прай ол сүйтіктерді олардың зарының хайдық сүйтіктер болса пісер айланшылар біз олардың хады тоғынып е прай ол жерде шөріп е контролировать болшыпс. Халықтар шөптерінді пілісті кізілер тоғынырға керектір. Аға ғуза аймық көрістік, басқа-басқа партияларды ағылар. Талыстық сұруларын өздіріп, бір жөптік тоғынзы, хазны бек болар. Аның шоны әзестік шүктер. Мен шонға айлыншым, сыр бізде немедің қорықпен бір сетік сұрғылар болса, пісер общественный палаты зар келінер, алай мензерде айланыңар, мен апаршым прием. Пісің қазының бүтізінде президенттік правительстадың басты, регионарда муниципальны бүтістерді тоғын шалар халықтар шөптері. Олар аймық тоғысын айғыз шалар. Өлгі олардың шөптерін ісше, законарға пасқада керектерге түзедігілер, ауызығылар кеше.